bhante. Tatiyampi bhante saṃsārabandhānaṃ dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya ukāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. পরিত্রাণ প্রার্থনা করতেন। Vipatti paṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbarogavināsāya sabbantarāyavināsāya sabbupaddavavināsāya sabbamaṅgalavināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ puttaṃ utu parittaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi bhante vipatti paṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbarogavināsāya sabbabhayavināsāya sabbantarāyavināsāya vināsāya sabbupaddava vināsāya sabbamaṅgala vināsāya bhave tirāye dāyakaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Dutiyampi bhante vipatti paṭighāya sabbasampatti siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbaroga vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaantarāya vināsāya sabbaupaddava vināsāya sabbamaṅgala vināsāya bhave tirāye dāyakaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. উপস্থিত চিরস্থায়ী পূজারী অধ্যাপক উপাসিকাবৃন্দ, আপনাদের পারিবারিক সুখ শান্তি তথা জগতের সকল সত্ত্বগণের হিত মঙ্গলের উদ্দেশ্যে উপস্থিত পূজ্য ভন্তে সহ অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ, মহাকারুণিক ভগবান বুদ্ধ দেশিত পরিত্রাণ স্তোত্র পাঠ করবেন, আপনারা মনোযোগ সহকারে শ্রবণ করুন। Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Saddhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, brahmabhūmā ca devā guṇagaṇagahnamevata sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmā, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha sūkara-mahiṃsa yakkha-rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyaṃ atthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ maṅgalaṃ padassāyi cintayiṃ so ca devatā, sotthānaṃ adhigacchassanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpā vināsanaṃ sabbalokahitatthaye maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya yajjavāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Saṃsarantānaṃ sabbadukkhā vināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhitvā yepime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgantaṃ Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva gunāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Pāramī sabbā sabbe paccekānāyakā sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Nājāliti tejālitā viya amahissā buddhasāmi buddhaseṭṭho. Padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā. Dīpo sabbahitesāmi pacceupāsi nāyako. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmā namuttamaṃ. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ piyindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsimo samosīsaṃ nāmajālīti sañjaliṃ. Sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Sattahaṃ dvāramūlohaṃ mahādukkhasamāpito. Mātā tesaṃ dadānena evamāsi sudukkkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamapāpuṇiṃ. Devā nāgā manussā ca paccayānupanenti te. Padumuttaro nāma ca vipassiñca vināyako. Saṅghehi pamodito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipulottamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamottha mahāmati. Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gandhare paṭhamadasaṃ. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhavesitaṃ. Revataṃ dassanatthāya yathāyāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahasshehi saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā tivaṃ Ahi pariccajjumā. Kilesā ca pahīnā mayaṃ bhavasabbe samuhata. Nāgo va bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Sāgataṃ vata te assi buddhaseṭṭhassa santikā. Visuddhijjhāyānupatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā sabaso ca vimokkhabhicayātthi te. Samābhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāsabho. Ugghatejo mahāvīro sesā jinasāsanaṃ. Rakkhantvā sīlatejena aṅgamaṅgesu dassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Katvāna iti buddhassa bodhimūle nisīdayī. Mārasenāpamaddento sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitāpatto pabbajī jinasāsane. Gotamaṃ sakyaputtoti therena mama sīvalī. Mahāsāvakā asīti supaṇṇathero yasassino. Bahavo te aggalābhesu uttamaṅgena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sabbabuddhā balippattā paccekānañca yaṃ iddhiṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā guṇappattā paccekānañca yaṃ jinaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā tejappattā paccekānañca yaṃ tejaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā navappattā paccekānañca yaṃ navaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhā yasappattā paccekānañca yaṃ yasaṃ ara Paccekānañca yaṃ hetuṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Puratthimasmiṃ disābhāge santi devatā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, dukkharogā vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ sadā hoti. এই ভদ্রলোকের সূত্রবস্ত্র বন্ধন আপনাদের যাহাতে রোগ, শোক, ভয়, অন্তরায়, উপদ্রব দূরীভূত হয় এবং পারিবারিক সুখ শান্তি তথা প্রত্যেকের যাহাতে মহামঙ্গল সাধিত হয়, আপনারা বুদ্ধের এই সত্যবাক্যকে তিনবার সাধুবাদ দিয়ে অনুমোদন করুন। উৎসর্গ করে ফেলো, উৎসর্গ যা আছে।